Tenente Jenerál Falur Rate Laek apresia no kongratula pembalap Stefan Exposto Santos, alias Glan, iha eventu Road Race. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e kongratula pembalap Glan tanba nia hetan klasifikasaun datoluk iha eventu Road Race ho modelu drag bike ne'e. Glan mak joven ida ne'ebé sei ho idade 12 iha espíritu boot hakarak kompete ho pembalap sira seluk ne'ebé ho idade boot liu nia iha eventu Road Race. Glan ho fiar an hatudu ninia kapasidade balap no konsege tama iha klasifikasaun datoluk iha eventu refere. Iha eventu ne'e, Falur diretamente fó prémiu espesiál osan ba Glan. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.